Viavia 3 na aua na kena lako cake mai na cagi. Lako cake mai na 3 na aua e vakacaca sara ga vakacaca. Via oti beka ga e 15 na miniti, 2 tale na aua na kena vakacaca sobu tale mai na cagi. Na gauna oqo e sega sara tu ga ni dua na vale e bau vinaka tu e loma ni koro oqo. Tamata era vaqara bula sara tu ga na gauna oqo. Maca tiko na wai. Tau ga na uca na bogi, qai tau ga na wai, rawa ni toka kina ti, taki na vasaqa. Dua na ka veivakurabuitaki vei keimami ni keimami qai sotava vakadua dua na ka levu vaqo. Au sotava na cagilaba na yabaki vica sa oti mai Lautoka, ia sega ni vaqo. Cagi ya e lako tu mai Lautoka e 11 se 12 beka na aua. Tekivu mai na mataka lailai me lai yacova tale na bogi. Ia koya oqo e 4 beka ga na aua vakacaca na nona toso se 3 aua vakacaca. Ia sa dua na vakacaca levu sa caka.